Өңірде клиникалық неврология, диагностика мен емдеудегі инновациялар тақырыбында ғылыми конференция өтті. Аталмыш жиынға Ресей мен Оңтүстік Кореядан білікті мамандар, сондай-ақ елімізге белгілі профессорлар мен жоғары санатты дәрігерлер баяндама оқып, өз тәжірибелерімен бөлісті. Шара жергілікті ақ халаттылардың біліктілігін арттыру мақсатында ұйымдастырылып отыр. Қазіргі заманда бізде әртүрлі неврологиялық аурулар маңыздылығы көтеріліп жатыр. Әсіресе мына ковид пандемиясынан кейін бір үлкен проблема біреуі болып когнитивті бұзылыстар, сонымен қатар деменция деп атаймыз, сондай бір проблема өте маңызды болып саналады. Оған байланысты қазіргі заманда көптеген жаңа емдік препараттар шығарылып жатыр.